Cai, yang butuh cai ya. Cai dia entah. Di dalam ada. Cai. Sekarang kita sudah bersama dengan pelopor dan penggerak untuk wisata di Sawarna dan juga sekaligus sebagai ketua untuk Popularis di Provinsi Banten. Beliau adalah Kang Eli. Dan kita sekarang mau melakukan perjalanan menuju Curug Sangko untuk eksplorasi wisata yang ada di Sawarna. Bagaimana keadaannya? Dan tim juga udah siap, kita akan segera menuju ke sana. Yuk. Siap. Ayo. One, two, three, four, get my shoes and out the door. 5, I'm alive. 6, 7, 8, feeling great. 9, gonna shine, life is good. I'm doing fine. 10, gonna do it right and do it again, yeah. I look into the sky with all the beautiful color, but there's more than just for me, so gonna share it with another. I got to show, to give, let out. I want to sing and shout. Take a look and see a beautiful morning that turns into a beautiful evening, and together make a beautiful life. And if you wanna see, then come along with me, that's right. And if you want a good tomorrow, it's pretty simple, got a final life to follow. And if you do, you have a future real bright. Sekarang kita udah tiba di pos pertama. Kita udah tiba di pos pertama Untuk sebelum ke Curug Sangko. Curug Sangko. Biasanya di sini kalau kita ini tempat peristirahatan atau tempat makan sehabis dari sana. Kita tiba dulu nih di pos 1. Untuk sampai pos 1 kita kasih bawaan kita, tadi kita bawa ayam, terus bawa persiapan segala macam untuk jalan ke Curug Sangko. Habis bawa dari Curug Sangko kita ngaliwat di sini. Nah, kita udah mulai masuk ke hutan-hutan. Kita akan melintasi perhutanan juga. Kita sudah melewati jalan-jalan berlumpur yang licin dan absolutely gua salah milih kendaraan ketika harus berhenti ke Sawarna. Karena yang ada di match gua, Sawarna itu isinya cuman ya peninggalan apa tuh? Kalau dulu kan di sana leit-leit masih ada. Ini dinamakan lumbung padi, tempat para penduduk Kampung Sangko menyimpan padi. Hasil tani benar-benar sangat tradisional dan masih alami banget. Ya, seperti ini. Kita udah berjalan hampir setengah jam melewati jalan bebatuan di atas sungai. Di situ kita bisa lihat sungai itu. Bener-bener apa ya, seru banget. Sumpah gue senang banget. Ini tema wisatanya emang beda dari wisata yang pernah gue expose atau gue upload di YouTube, dan mendapatkan suasana yang beda di Provinsi Banten ini. Seru deh, apalagi jalan bareng teman-teman baru juga, nambah seru. I love Banten, I love Sawarna, tapi nggak pakai jatuh kayak kemarin waktu di pantai. Tuh udah jatuh kah? Tuh. Lu berisik aja, tas, ntar masuk rekaman dulu.
di sini banyak nyamuk yang menyerupai nyamuk hitam belang-belang putih. Apakah dia nyamuk demam berdarah? Gue juga nggak tahu. Moga nggak terjadi apa-apa sih. Padahal kita bergerak loh di siang bolong kayak begini. Tapi nyamuknya kok serem-serem gitu ya, kayak nyamuk perkotaan. Tuh, suasananya guys. Guys, oke itu ini sekarang kita udah ada di curug pertama, dan curug pertama ini memberikan kesan buat gua untuk sebelum. Oke, sekarang kita langsung aja ke curug kedua. Curug kedua Pak ya? Curug kedua dan akan lebih bagus yuk. Gue tadi stupid banget, bisa nyampe jatuh gitu, ya malu, kepleset. Jadi memang harus ekstra hati-hati deh kalau mau adventure ke tempat-tempat yang berbau adventure alam, mulai dari alat, sepatu, dan peralatan lain-lainnya. Sobat Lodai, sobat Lodai, Memang jalanan ini kayaknya memang jarang dilalui oleh orang banyak, sehingga harus ngebawa pawang atau spesialis yang menguasai medan ini dan berbekal senjata untuk membuka jalan. Karena kalau nggak gitu kita bakal benar-benar kesusahan. Nah, di belakang ada tim kita yang menuju ke Curug Sangko. Lumayan melelahkan sih, capek, tapi seru. Jadi capek itu nggak kerasa dan kebayar dengan suasana alam seperti ini. Susah banget lo dapetin di perkotaan. Pokoknya benar-benar best banget ya untuk lo yang pengen wisata alam dan beda tapi nggak begitu banyak bahaya. Nah, bisa dikatakan untuk wisata menyenangkan, bukan untuk master-master. Kalau master-master saya juga sebanyak berburu sama master-master adventure yang sudah berpengalaman di dunianya. Capek banget loh. Orang-orang pada kuat-kuat ya. Dan butuh stamina dan energi yang bukan cuma sekedar liburan. Air terjun udah kelihatan. Kelihatan nggak? Air ini nih. Mau minum, ini air banyak. Selama perjalanan yang cukup mendaki dan menanjak, akhirnya kita bisa melihat curug besarnya, air terjunnya.
Kita masih nggak hidupnya rehat. Wah, hidupnya aktif begitu. Terus kita kemana? Kayak di. Kata naon mang? Cau. Kangge naon cau? Ah, pikeun lantakeun. Oh, lantakeun ya. Pasir bukan? Enak. Pindah jalan air. Kalau air kotor ke rumah gara-gara Taisa. Kenaon kan? Aku tak ngomong. Akhirnya gua sampai juga di Curug Sangko dan benar-benar terbayarkan lah perjalanan seger, meskipun air terjunnya emang gak sesuai dengan harapan gue, ekspektasi gue kira tinggi tapi ini udah lumayan banget. Kenceng. Absolutely salah kostum. Jadi kalau mau kesini tuh lain kali. Salah kostum lagi. Maksudnya gue bawa sepatu gunung, itu sepatu boot yang memang didesain untuk tahan air.
Kita pakai sepatu basket yang untuk main basket di kotak. Dan gitu, hasil kelasnya wah, basah-basahan. Tapi worth it lah, pengalaman buat kita semua. Next, gue bakal balik ke sini lagi untuk mempersiapkan diri gue bikin liputan di dalam Gua Lalai. Konon karena di Gua Lalai itu punya pemandangan yang sangat indah sekali, bahkan kalau lo udah masuk ke sana lo bener-bener gak mau keluar saking indahnya. Stalaktit dan stalagmit memancarkan cahaya ketika terkena biasan dari lampu yang lo bawa. Tapi itu perjalanan menelusuri gua tersebut bisa berjam-jam, bahkan seharian, menurut penuturan guide yang kebetulan bersama kita saat itu. Seharian, setidaknya kita harus bawa senter, terus deker, pengaman, bekal perjalanan dan lain-lain. Sama yang terpenting adalah sepatu dan peralatan-peralatan untuk menelusuri perjalanan menuju gua. Oke, sekarang gua mau menuju tempat pos 1 yang udah dipersiapkan untuk makan siang. Yuk. Makanan tradisional. Setelah kita kembali ke pos pemberangkatan, saatnya untuk ngaliwer. Ternyata sudah disiapkan sama guide yang kebetulan juga memasak. Nah, kita waktu makan. Ini ada daun singkong, Udang, jantung, jantungnya. ya, jantung, jangan itunya, ininya. Jangan mohon. Ya, itunya. Ambil semua. Apa Masukin. Ini ada. daging nak itu tuh daging. Sorry pun pengen dipotong. Jangan baik, pada dia baik. Jangan, ambil dua. Bisa baik. Sambal. Tolong. Khas Sunda, iya bener sih. Makan tolong. Ini paling enak nih. Terus buat lo yang cinta pete, this is you must try this. Lo belum ke Sunda kalau nggak makan yang satu ini. Oke, makan. Sekarang kita dengar pesan dari Ketua Pok Darwis Provinsi Banten. Ya, halo rekan semua pengunjung yang ada di seluruh Indonesia. Kami mengajak atas nama Pok Darwis Provinsi Banten mengajak untuk berkunjung ke wisata Curug Sangko ini, di mana fasilitas-fasilitas yang alami dari unsur masyarakat, pemberdayaan masyarakat akan kita lebih munculkan. Intinya pasti asik. Datang ke sini jangan lupa, don't forget. Oke, kami tunggu kedatangan rekan-rekan di Curug Sangko.